Hi cabu, Thuanbil Fahniang ih nganmi Raltlan Lengnu ti hi kan Laimi cabu Chin khawvel ah hin nunthuleng cabu ropi tak a si. A sungah a cangtunu le pa, hmaisa ih a cangtunu le pa cu Ṭialmen Thluai, Thluaite le David Thawngling, David tiin kawh kha a si mai. Cucu a si, Laitlang ih, hi cabu hi Laitlang ih an um lai si in a thok ih, cutawkah kan Laimi ih kan rak hmanmi lo thlomi an si vekin, hnahcang can tiangin kuak tibur ih an hmanmi taham hnah an rak ṭawh dan tiangin rawl ci tuh lam, lo mi tlun bang tak ih lo hna an ṭuan ih an tlun ih, tlun sawl, rathur, cu pamzu tla si maw, ziang si maw, an rak tuah dan, an in an ei dan, rawl hnamsuan tuah dan, tanṭhe an rak hlot ih, cutivek ih kan Lai nunphung ih thil um tete ngainuam takin a ron ngan ih, cun, cu lawng si loin hi thuanthu ah langsar tak pakhat um ve cu khuanuam khuaṭha hi a si. Kan Lai khuate hi inn thawngmal tak tete kan rak si ruangah Lai khuate tiin kan rak ti tla si men thei. Inn 60 khua, khuanuam tak, khualungrual zet, mino lam khal siseh, khuatlang hruaitu khal ah siseh, khuanuam khuaṭha an si dan. A khua a nom vekin a khuasung ah, satuah thla a rung thlen meuh cun thlathul zan ih nauhakte rual cengkham ih leknak, tlenglannak, cikuk rak relhnak, cutivek ih kan rak umdan pawl hmuahhmuah le fala le tlangval an leng aw ih ṭingṭang thawn khualak ah hla rak sak in nuam takin an rak um ih zan ih a ai thei hmuahhmuah an ai ih thla eng nuam tak ih khua hlunghlai zet ih kan rak umdan pawl lunglen thlak takin hi cabu in in ron tarlan sak. Lung a leng duh ngaingai. Cutivek ah fala tlangval ngaizawng aw, an cai aw, Thluaite le David an hon ngaihzawn awk ṭan dan. Cuti an ngaihzawn awk rual in, CNA ih ruangah Thluaite le David khal hi saduhthah vekin khuasung ah duh aw tak nuam tak ih um rei man lo ih Venghnen khua ah a nite, David ih nite khualam ah thuh a ṭul dan pawl, cumi thluh hnu lamah, a him vivo theinak ding beisei in Mizoram ah Zokhawthar lamah suk thla in Aizawl ah a vung um ih Aizawl ah Pi Ṭuan Sung te inn ah a um ih Pi Ṭuan Sung khal hi kan Lai hmin dik tak a si nain Nu Chung ih tiin hmin thleng a ṭul thu tiangin a vung um ih Aizawl khuapi sung ihsi in Thluaite cun a siaherh duahdomi, a cai zetmi a ngaihzawng David tlansan vivo hi a phur lo zet cingcing khal ih a ṭulnak ih ruang ih nornak ih ruang ih Delhi a thlen dan pawl ngainuam takin in sim ih, cutivek ih rak um kan Laimi a tak ih thil thleng, thil um theimi in ron sim thei ih, cun hite innsungsang, Thluaite te innsungsang hi a pa in tuan takin in thihsan ih, khuaung tong lo innsungsang a nau Mangte thawn, cutivek a nu pitar lam thawn, sikhal hai sehla, beidongnak nei lo innsungsang an si dan hi tuisun ni tiangah kan zir ding poimawh tak, thupi ṭha tak hinah a rak phum aw ih, lungawi um ngaingai. Delhi ah Thluaite a vung thlen tikah a thlen in, Pu Hrang Thuan te hnenah a vung um, Pu Hrang Thuan le Pi Siampui te innsungsang ah a vung khuasa ih, asinain a um ringring a rem lo ruangah baihvai tak le, riahsia takin an inn ihsi suahsan a ṭul dan zia, Pu Hrang Thawn te innsungsang hrimhrim khal in an ui dan zia pawl kan hmu. Asinain ton lo a vong ton dan, zaangfah um tak ih a vong um dan, vai tlangval ih an rak kaih ih a nun thianghlimnak pawl hmuahhmuah borhhlawh tak ih a vong can dan. Asinain cumi ah a thi si ta hmang maw ti an hlon mai tak. Kan Laimi tlangval zaanghlei cawi, zaanghlei tha neitu Thangluai ruang ih Thluaite minung dam le kir sal a hong can dan, Thangluai ih a run suah dan le Thangluai ih tlawmngaihnak nun thuk le ril dan, mi hrang ih a nun a pek awk dan, kan Lai tlangval, kan Laimi cutivek ih kan rak um thei thotho dan zia hiang in run sim thei ih, cutivekin David thawn an hmuh awk le hnu khalah nei awk rem loin ṭhen awk khal hai sehla, Thluaite cu Thangluai thawn a tawp a tawp ahcun pastor ih kutsihnak tiangin, kutsih hmanah sizung sungah thihnak ding hmachon ih a um lai ah kutsih hial a hun tong ta ih, sikhalsehla David le Thangluai te pahnih karlak ah UN feh ding ih kaat tuah ding vek thawn, cunah Thluaite cu sizung ah in cemsan ih, cumi ah Thangluai ih khawhar dan le a riahsiat dan, ramdang ah an feh tikcu khalah Thluaite ih a rau thla in a run thlah thei thotho dan zia pawl ngainuam takin hi thuanthu ah in sim ih, hi nunthuleng ṭha tak mai kan Laimi, kan Lai ṭong ih nunthuleng cabu ṭha hi tluk kan hon nei thei hrimhrim hi a ngantu Thuanbil Fahniang ih ngaihtuahnak hman thiam dan zia, kan Lai nun ih thil thleng taktak sirhsan in thungai nuam siar man hla tak, siar le siar ṭheh lai hlan lo, siar lo theih lo ih in nortu cangan thiam tak, nunthuleng ropi tak in run ngansak hi a lungawi um ngaingai. Hi nunthuleng sung ihsi in zir ding ṭha ṭha kan nei, kan miphun duhdawt taktak ih khuitawk hmun khal kan thlen tik khalah kan hmin thleng maimai lo, kan hmin a zah um zia thei in kan hmin a sunlawi zia. Cun mi ngaizawng aw karlak ah a ṭhek awtirtu ding ih ṭan a ṭhat lo dan zia pawl khal kan hmu ih, nun thianghlim, sungril nun tuah ṭhatnak cabu ṭha tak sisi, nunthuleng zawng ih ngainuam tak ih in run ngansak hi a lungawi um ka ti em em. Cuih tlunah, Thlapi aw dawlang dawlang, Ciamante rawkan ah, Cepa na khuang hon tum law, thiahlei runglam ko ko seh, tin a lunglen thlak tak mai in hiang hi in run ngansak ih, cun David in Thluaite ih parih a ṭongkam mawi tak, nupinu nau oih biazai, phai aw cu zilthli in a run len ih, kei vapual lungthin neitu hin Lailung rawn kan khua rori ah innsang din ka duh, ti a ṭongkam ngainuam tak mai pacang tak in run sim. Cuti lawng si lo, Thluaite in hiti ding ti thei cia sehla, thaisiat le men dingah ka hringnun thuanthubu harsa takin ka ngan lo ding nain, tiin a run ṭong ih, Thangluai cun, na beidong hrimhrim hlah, thaizing nizung mawi tein lungawinak in pek thei lo hmanah tuar theinak tal in sum ding so khaw, tiin ṭongkam mawi taktak, zirtlak taktak, cinken tlak taktak thuṭha hinah a rak phum aw ih, ṭongkam mawi, fala le tlangval duh awknak ngainuam taktak in phumsak ih, cutih rualin kan moral reform ṭul tak in ngansak tho ih, a lungawi um ngaingai, cabu ṭha a tling taktak a si. Kan Laimi in kan tlaksam em em, hnamdang kan bang thei lo tuk kan ti rero lai ah, kanmah mi lak ih mi ropi tak Thuanbil Fahniang in kan Laimi duhdawt tak ih hi titluk ih cabu ṭha Thuanbil Fahniang raltan lengnu ngainuam tak in run ngansak hi a lungawi um tak a si ti hi kan rel thei tawk sehla ka lungawi e.